nuav tuav txwj muaj dag muaj zaug, ntxeev ib lub xyab tshaj mus tuav txwj muaj dag muaj zaug. Kuv zaaj yeej yaav le no mas, has tub tuav txwj mas, kuv yam fab ib nyuag ntiv dej, mas kuv muaj ib txoj hlub mas fab ib nyuag ntiv dej mas kuv laij pub pub li, laij pub pub li mas kuv fab ib nyuag ntiv dej. Mas tsi kuv nim nchuab, tab sis kuv has tas tsi kuv nim nchuab no tab sis mas qhov puab nim nchuab li mas kuv thaub tuav txwj mas, yog kuv ua yog tsi yog no los tuav txwj rub kuv ib tsag ka. Has tas yog kuv ua tau yog no kuv thaub tuav txwj ua npuaj teg ka. Yog kuv ua lawm no mas kuv has tuav txwj lawm no mas, yog kuv ua no mas kuv xab huas 100%, tab sis mas ntshai ua tsi hab tag. Kuv lab xwm tsis kaab txug 70% yam ka. Has tuav txwj thoob kaab ka. Tab yog kuv ua lawm mas kuv thaub tuav txwj mas kuv ua lawm mas ntshai sij ces mas ntshai ua nyog kawm nas this li. Thaub tuav txwj tshav ntej ka. Lab xwm tshuav ib ntaab lawm ntag las. Mas yog kuv pub pub ne kuv tsi kaab tab sis mas ua taag mas lab tshuav ib ntaab ntag tuav txwj thoob kaab. No kuv lais no kuv tas lawm pub lawm, nyuam tsi xis tias kab pub cas. Kuv tas sa xyov tias kuv ntsis kuv ua xyov tias kab nyaum tsi nyaum mas kuv nim tsi kaab tau pab las. Ob peb tug nyob pem tsev rau mov rau. Muaj tuab neeg lawv pem tsev noj qua di lawm. Es cov nyob pem tsev no txawm saib yog muaj tuab neeg lug no txawm pab has noj txhwj noj txhua rau ko. Sib zog noj qua di qab. Kuv tawv npua tsi muaj qab seb, kuv tawv qab li xwb. Twb muab tua li. Ua tsawg lawm. Peb saib zoo zoo ko, peb thov caw peb cov nam cov txwv cov tub cov ntxhais peb saib zoo zoo os mog. Zaum zoo txhaj txhaj ka. Npaj tes. Twb txeej no txeej ib me ntsis tab sis mas nws txeej ib txhais txhais li. Txuas ntxiv peb npaj sab peb yuav lug noog phooj ywg Koob.